Тамыр тарихында ҙур ваҡиға. Тамыр йыр ансамблендә ҡанат нығытҡан, моңлы, һәләтле ҡушсыҡтарын осора тамырсылар. 10 йыл дауамында балалар телеканалы төшөргән бөтә тапшырыуҙарҙа, фильм-әкиәттәрҙә ҡатнашып, концерттарҙа сәхнәнән төшмәгән был үҫмерҙәрҙе белмәгәндәр һирәк бөгөн. Зәңгәр экран аша улар күптән инде һәр ҡыҙға, һәр малайға яҡшы таныш, дуҫ. Йырҙарын бөтә республика йырлай хәҙер. Хөрмәтле дуҫтар, алҡыштар менән саҡырып алайыҡ беҙҙең сығарылыш уҡыусыларын. Алина Деникеева. Айдар Валиев. Галина Таласбаева. Руслан Аминев. Татьяна Гусарова. Танир Гимадиев. Нәркәс Халмурдина. Азамат Ишемғужин. Хөрмәтле дуҫтар, хәҙер ҡотлау өсөн һүҙҙе Тамыр телеканалы етәксеһе Гөлназ Фәрит ҡыҙы Ҡолһарынаға бирәйек. Рәхим итегеҙ. Ҡәҙерле балалар, хөрмәтле ата-әсәләр, бөгөн беҙҙең өсөн бик айырыуса тулҡынландырғыс көн. Сөнки беҙ Тамыр каналына 3 йәштән генә килеп ингән ҡәҙерле балаларыбыҙ менән ниндәйҙер кимәлдә хушлаша бөтөп әйтсәк тә була. Әлбиттә, беҙ улар менән хушлашмайбыҙ, әммә барыбер бөгөнгө көндә беҙ уларҙы инде үҫеп еткән Тамыр йырсылары тип атап, уларға тағы ла алда ҙур уңыштар теләп, шундай бер матур кисә үткәрәбеҙ тип йыйылғанбыҙ. Уларҙың һәр береһе Тамыр йыр студияһын бар итеүсе, Тамыр йыр студияһының данын арттырыусы, бөтә республикаға яҡын итеүсе шәп егеттәр һәм ҡыҙҙар. Айырып әйтә башлаһаң, һәр береһенең үҙенең бер биографияһы, үҙенең ижади биографияһы тип әйтеп була. Әлеге 11, 12, 13 йәштә инде улар ысын артисттарға биргеһеҙ итеп сығыш яһайҙар, үҙҙәрен тота беләләр сәхнәлә лә, сәхнә артында ла. Олоғара концерттарҙы 2 сәғәт буйына барған концерттарҙа ла алһыҙ-ялһыҙ һәр номерға сығып, еренә еткереп сығыш яһаялар. Шуға күрә беҙ Хайдәргә, Данирға, Илинаға, Ғәлимәгә, Нәркәскә, Гәлсәргә, Азаматҡа, Шәүрәгә һәм Руслан Аминевҡа ла ҙур рәхмәтебеҙҙе әйтәбеҙ. Беҙҙең Тамырҙың лайыҡлы эшселәре булғанығыҙ өсөн, бөтә съемкаларҙа, бөтә концерттарҙа матур итеп сығыш яһағанығыҙ өсөн. Һеҙ һәләтле генә балалар түгел, һеҙ тырыш, иғтибарлы, ихтирамлы һәм шундай бөтөн күңелдәрен һалып эшләй белгән ҙур кешеләрҙән. Һеҙгә аҡ юл, киләсәктә лә йырҙан айырылмағыҙ. Әле 3 йәштән башлап йырлай башлаған балалар, моғайын киләсәктә лә йырсы булып китмәһәгеҙ дә, музыкант булып китмәһәгеҙ дә, һәр ваҡыт һеҙгә йыр ярҙам итер, күңелегеҙгә дауа булып торор тип беҙ бик ышанабыҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә, ҡотлайбыҙ һеҙҙе. Ҙур рәхмәт, Гөлназ Фәритовна. Тамыр балалар ансамблен 2003 йылда әле студент ҡына көйө эшкә килгән Сәлимә Барый ҡыҙы Исламова етәкләп алып китә. 3 йәшлек кенә кескәйҙәрҙе йыр-моң иленә алып сыға ул. Ана шул көндән алып бөгөнгәсә ҡаланың бер байрамы ла Тамыр йыр ансамбленән башҡа үтмәй. Төрлө конкурс, фестивалдәрҙә ҡатнашып, әленән-әле еңеүҙәр яулап торалар. Ысынлап та бөгөнгө беҙҙең Тамырҙың уҡыусылары, сығарылыш уҡыусылары барлыҡ ошо балаларға үрнәк балалар дип әйтә алабыҙ ысын күңелдән. Сөнки әле Тамыр ансамбле төҙөп башланған ғына ваҡытта 2003 йылда беҙҙең төп маҡсатыбыҙ башҡорт йырҙарын, башҡорт халыҡ йырҙарын балалар башҡарыуында яңғыратырға һәм балалар йырҙары булдырыу тигән маҡсат менән асылған был ансамбль. Шулай уҡ фильмдар, концерттар булдырыу өсөн. Һәм әлеге көндә ошо балаларҙың йырҙарын бөтөн Башҡортостан һәм башҡа төбәктәрҙә лә йырлайҙар икән. Тимәк, беҙ ошо маҡсатыбыҙға ирештек.
3 яшьтән генә килгән безнең балаларга ошондай зур бурыс йөкмәтелүен улар әлбиттә аңламагандыр да инде. Килә менә елдар үтү менән ошондай горурлык уларның күңелендә һичшикһез буласак. Һәм Тамыр студияның, Тамыр телеканалының сыгарылыш укучылары икәненә лә горурланып һәм һәр вакыт ошо исемде йөрөтөрдәр дип ышанабыз. Уңыштар һеҙгә ижади бейеклектә. Беренсе укучыбыз безнең Алина Деникеева. Һыуыкта бияле кәрәк, һыуыкта кәрәк быйма, кейенмәй тышта йөрөмә, көсөгем өшөп куйма, көсөгем карда аунайда, ҡолаҡтарың ыуалай, вау-вау-вау да вау-вау-вау дип ел буранды ҡыуалай, вау-вау-вау-вау-вау ел буранды ҡыуалай. Тамағың ауыртып қойыр, үткерерһең ай-ай-ай, көсөктөң иҫе лә китмәй, һис әйткәнде тыңламай, көсөгөм ҡарҙа аунайҙа, ҡолаҡтарың ыуалай, вау-вау-вау да вау-вау-вау тип ел буранды ҡыуалай, вау-вау-вау-вау-вау ел буранды ҡыуалай, вау-вау-вау-вау-вау ел буранды ҡыуалай. Бейек кенә тауға ла менгән саҡта, боролоп ҡына киткән шул юл булыр. Боролоп ҡына киткән шул юл Боролоп ҡына киткән шул юл булыр. Урагуй ҡайында ла йәйҙәр өсөп, башҡорт торған көйөҙә өйҙәре. Башҡорт торған көйөҙә өйҙәре. Башҡорт торған көйөҙә өйҙәре. Уралымда үткәндә ҡурайынан, яһап тартҡан моңло көйҙәре. Яһап тартҡан моңло көйҙәре. Яһап тартҡан моңло көйҙәре. Башта мин тапшырыуҙы ҡарағайным, шунан мин әсәйемә әйттем, минең дә бараһы килә. Шунан минең әсәйем таныштарҙан ер алды ла һәм мине Тамырға алып килде.
Шунан мин йырлагайным, мине алдылар. Адак мин, нык аңламагайным. Һин ул вакытта ничә яшең? 5 яшьне. Шунан һуң мин нык аңлай башладым. Үземдән йырлаганымды, адак өйрәндек бирергә. Шулай тырыштык. Адак үткәч китәһе килмәй. Чөнки залда Тамырның концертын карарга нисектер кыен буласы. Беренче фильмда төшкәйнек анда без карга булгайнык. Карганың балалары. Шунан без төнгә тиклем эшләнек, адак атайлар әрләшәләр ине. Шунан арыйны, адак мәктәпкә иртән кәрәгене. Шуны кискелек дәрес эшләйнек. Миңа нык укшайны. Тамыр менән районларга барырга. Чөнки без автобуста һөйләшәбез, көләбез, йырлар йырлайбыз. Киләсәктә үземне сәхнә кешеһе дип уйлайм. Безнең Илина шундый матур тавышлыгына кыз түгел. Беләһегезме, уның хәтере шул тиклем һәйбәт. Менә без бер йырда өйрәнәбез, репетировать итәбез дә 1-2 айга онытып торабыз. Шуннан тагыла сыгыш яһарга кирәк. Шул осракта безгә һәр вакыт Илина ярдәмгә килә. Ул кайһы ердә кем торырга тиеш, нинди хәрәкәт эшләргә икәнен һәр вакыт белеп тора. Һәм безнең артынан Илина без кайда барабыз, кайда басабыз дип югырып кенә йөри торган. Шулай Илина. Афәрин. Шулай ук безнең беләүебезчә Илинаны режиссер Арсенага бик ярата шулай бит. Аның иң яраткан йырсыһы бер килгәндән бер дубльдан ярылып сыккан йырсыһы ул Илина Деникеева. Илина Деникеева Тамыр вокал студияһы йырсыһы, йыр, хореография, телевидение һәм сәхнә талау буенча югары казанышларга ирешеп, вокал студияһын уңышлы тамамланы. Без уга бына ошондай диплом бирәбез. Рәхмәт. Рәхмәт Илина. Хөрмәтле дуслар, безнең киләһе укучыбыз Гәлсәр Байгускарова. Сабый сақтан күкрәгемә тамыр йәйгән гөлөгенәм. Булыш биргән, тормыш биргән әсәкәем. Бер генә Башкортстан илгенәм. Илгенәм, илгенәм, төннәр менән тиңгенәм. Тамыр йәйгән гөлөгенәм. Гөлөгенәм, гөлөгенәм, Башкортстан илгенәм. Хулар һавам, яңа давам, савак матур көн генәм. Күңелдәргә йәйгүр һузган йыр һәм сәсән. Тел генәм, Башкортстан илгенәм. Илгенәм, илгенәм, төннәр менән тиңгенәм. Тамыр йәйгән гөлгенәм. Гөлгенәм, гөлгенәм, Башкортстан илгенәм. Тамыр ансамбленә 3 яшьтә килдем. Тик мин 2 яшьтә ук нык йырларга ярата идем. Әсә миңа шуны һөйләгәйне һәм 3 яшьтә менә Әсә Тамыр студияһына биргән. Мин уйлыйм, киләсәктә миңа кирәк булыр дип Тамыр студияһы. Чөнки монда мин үземдә ничек тоторга сәхнәлә өйрәттеләр мине монда. Мин Тамыр студияһына йөрмәһәм, мин бәлки сәхнәлә ничек үземдә тоторга белмәс идем. Сәхнәдә ничек хәрәкәт итәргә белмәс идем. Минең иң яраткан йырым ул Батырым йыры. Миңа белмәйм, но миңа нык охшай инде. Мин аны йөрнә иткереп матурлап йырлайм дип уйлыйм. Биттәге серле юлдарда хаялымдан һәм уйларымдан мин һине таптым.
охшай һәм ярсы була. Безнең Гәлсәр бәләкәй генә көйө йырды шул тиклем тоеп башкара белә иде. Бу әлбәттә тумыштан бирелгән. Шуның өчен дә ул төрле фильмнарда, унда бит образдар төрле фильм әкиятләрдә. Шулай бит һәр карайгыз да инде. Бәлки ул да ошо йырларды башкаруда уга ярдәм иткәндер. Шул тиклем тоеп башкара ул йырлардан. Һәм концерт студиясында йырдар язылган вакытта ла Гәлсәр йырлай башлай. Уны бит туктатырга кыймайбыз. Шул тиклем ул моңланып китә, шул тиклем шул йырдың эсенә кирип китә, без аны туктата алмай торган. Безнең ансамбльдән моңо дип йөртәбез Гәлсәрдә. Тамыр вокал студиясы солисты Гәлсәр Байгускарова йыр, хореография, телевидение һәм сәхнә талау буенча югары казанышларга ирешеп, вокал студиясын уңышлы тамамланы. Безнең киләһе укучыбыз Руслан Аминев. Ул бүген безгә күрүегезсә алып барырга ярдәм итә. Әйдәгез әле үзен сакырып сыгарыйк. Майып кына тора, укытылсын мөләйем. Ул өйрәткән нәмәләрне мин кабатлап һөйләйем. Тырышканда афарин дип көндәлектә биш куя. Хис калдырмай өйгә өсте эшләп бара мин шуга. Алып сыга көндә укытылсын. Гыйлем дөньяларын кидергә. Yeyip algan dilim bürtüklerin Hatır yiplerin etedirge Hatır yiplerin etedirge Мин тамырга 4 яшьтән йөрим. Иң тәүдә сәнгеллектә төштем. Шуннан Тамыр йыр ансамбльдә нык йырлагым килде дә Сәлимә Бариевнага килдем. Сәлимә Бариевна йырлап күрһәтһәң, һине ансамбльгә алам тине. Мин бәләкәй булды, шуңа оялдым нык. Бер тапкыр әсәйнең телефонынан йырланым да Сәлимә Бариевна телефон аша ишетте нисек йырлаганымды. Шуннан килдем дә тагы да бер тапкыр йырларга булдым. Тамыр ансамблендә йөргәндә әллә күпме йыр өйрәндек. Шуларның иң матуры һәм миңа охшаны ул Әхлимә. Без уны быелгы концертта йырланык. Руслан малайдар арасында иң бәләкәй, шулай ук иң көләкәс һәм иң тырыш, иң намыҫсан малай. Шулай бит, Руслан? Шулай ук йырдар яҙҙырған ваҡытты иҫкә төшөрөп алайыҡ әле, Руслан. Әгәр дә килеп сыҡмаһа, ултырып тор, ярай, аҙаҡ яҙылыр. Юҡ, ул микрофон алдынан йырлар бөтмәйенсә китмәй. Беҙ үҙебеҙ көтөп торабыҙ. Шунан Руслан йырлай ҙа
матур итеп, шунан гына урынна утыра торган медиа йондоз булып китер әле дип ышанабыз без Русланга. Кайда тагыда сыгыш яһаманык. Әс-Шәй районында, Сәрмән балалар йортында, Салават Юлаев майданында, Бөкү калаһының төрле мәктәпләрендә Тамир ансамбле мине бик күп нәмәгә өйрәтте. Камерага һөйләргә куркмаенса, сәхнәгә матур итеп сыгыш яһарга, ныгыш булырга, түземле булырга. Руслан Әминев, Тамыр вокал студияһы йырсыһы, йыр, хореография, телевидение һәм сәхнә осталыгы буенча югары казанышларга ирешеп, вокал студияһын уңышлы тамамланы. Котлайбыз Руслан. Киләһе укучыбыз безнең Шәүрә Ашырбаева. Каршы алыгыз. Тапкыр Тамырга килгәндә мине 3 кенә яшь булдым. Беренче тапкыр мин килгәндә минем унда агаем йөргән, Салават агаем. Шуннан һуң мин дә йөри башладым инде. Мин улар белән йырланым. Уларның бөтә йырдарын белә торгайным. Шан Сәлмә Бариевна мине күреп, мине иң бәләкәй группага ядырга булды инде. Мин йырлай башладым, беренче клипларда сыга башладым. Мин унда бик бәләкәй булган, мин унда ныграк аңламаганмын инде. Мин аңлагандыр мине ул уен тибенде, елмайып, көлешеп йөренем. Әсәйбезләребез өчен бер йыр язган идем. Унда Гәлсәр, Нәркәс һәм мин булдым инде. Нәркәс ул вакытта мин исләй торгайным, илак кына ала торгайным. Бер нәмә эшләй башласак, илай торгайным инде, әсән һарай торгайным. Шан ул илай инде. Ул вакытта без Гәлсәр белән нишләп йөргәндә мин шуны исләмәйм, но без анда йырларга уже әзер булгайны.
Шунан һуң нәркә сыйлап бетте. Караһаң, Гөлсәр йоҡлап ята. Уны уятҡансы минең ашағым килеп етте. Беҙҙе пока әҙерләгәнсе уже бөтә операторҙар, апайҙар, руководителдәр арып бөттөләр. Беҙ үҙебеҙ арығанбыҙ. Шан беҙ йыйылдыҡ да һәм йырланыҡ. Шәүрә беҙҙең йыр сәнғәтенән тыш классик иң ҡатмарлы классик музыка ҡоралын да үҙләштерергә тырышып йөрөгән иң ҡыйыу ҡыҙҙарыбыҙҙың береһе. Ул беҙгә бәләкәй генә көйө килде, 3 йәшлә тулмаған көйө. Сөнки ағаһы тәүге составта йөрөй башлаған ине. Ул ағаһы менән бергә килә лә ишектә асырға уның ул мәлдә буйы ла етмәй ине, шулай бит. Беҙ аны ишектә асып индерәбеҙ, ишектә асып сығарабыҙ. Беҙҙең менән распевкалар йырлай торған ине. Ағаһының бөтөн йырҙарын ятлап килә торған ине. Шулай 3 йәшлә тулмағандан беҙҙә иң беренсе ошо сығарылыш уҡыусылары араһында минең хәтеремсә Шәүрә килеп сыҡты. Бик тырыш, бик моңло. Уның ижад донъяһында юғары ҡаҙаныштары, уның Шәүрәнең исемен алда беҙ әле ишетербеҙ әле тип уйлайым. Афарин, Шәүрә. Тамыр вокал студияһы солисты Шәүрә Ашырбаева йыр, хореография, телевидение һәм сәхнә аҫалығы буйынса юғары ҡаҙаныштарға ирешеп, вокал студияһын уңышлы тамамланы. Ҡотлайбыҙ, Шәүрә. Киләһе уҡыусыбыҙ беҙҙең Нәркәс Ҡалмурзина. Ҡарайбыҙ.
шул 3 яшь инем. Бини әсәйем атайым Айда һин Тамыр студияна йырлаган киләме? Мин ул вакытта бик йырлагым килә иде. Һәм мине шул Тамыр студияна апарып, Сәлимә Бариевна белән таныштырып, мине бәләкәй студияга мине яздырдылар. Һәм мин зур үскәс, Тамырдан бик киткем килмәй, чөнки без ошо Тамырда үстек, безне Сәлимә Бариевна һәм бөтә руководительләр безне тәртипкә өйрәтте, нисек үзеңде сәхнәлә тоторга һәм башка инде. Әсәйдән яраткан шат безнең йөҙөбөҙ, әсәйҙәр булғанға бәхетле көнөбөҙ. Әсәйҙәргә тигән йыр яҙҙырҙыҡ. Һәм беҙҙең ул иң беренсе клип ине. Нурдаутовтың йыры. Оҙаҡ итеп студияла яҙҙырҙыҡ. Донъялар йәмреләк дип йырлай, шуны йәмлерәк дип әйтә алмай бик оҙаҡ яҙҙырҙыҡ. Был әле башы ғына булған икән. Аҙаҡ килдек, клип төшөргә килдек. Инде бөтөн операторҙар йыйылып бөттө, режиссерҙар урынында студияға беҙ нәркәсте һөрөп тә индерә алмайбыҙ. Илай да илай, инмәйем ти. Ә был мәлдә инде Шәүрә менән Гәлсәр йөрөй көтөп. Шулай итеп, сәғәт ярым буйы беҙ нәркәсте күндерҙек. Ярар инде инәм йырлайым тине. Инде йырларға тиһәк, арып Гәлсәр йоҡлап киткән. Шулай итеп, инде Гәлсәрҙе уятып, тағы ла төшәйек дип студияға инәйек тиһәк, Шәүрәнең бөтөнләй хәле бөткән, асыҡҡан. Бына шулай беҙҙең вокал студияның беренсе клип төшөрөү тарихы нәркәс менән бәйле. Ә хәҙер инде ул бик ҡыйыу. Бер аҙ беҙҙән китеп тә торҙо. 2 йыл, 1 йыл тирәһе беҙгә йөрөмәй торҙо. Әммә йыр һәм ижад, телевидение үҙенекен иткәндер инде. Ул беҙгә кире килде һәм беҙ бик шат булдыҡ. Сөнки ул бик моңло тауышлы, үҙен сәхнәлә матур тота белгән, һөйкөмлө ҡыҙ бала. Ижад йомоштар һиңә нәркәс. Ул бәлки сағында бик ҡыйыуһыҙ ғына ҡыҙ ине. Күңеле тулы аның моң, йырлағыһы килә, бейгеһе килә. Тулы ғына бер матур ғына ҡыҙ ине. Бына үҫеп китте хәҙер бөтөнләй икенсе, үзебеҙ ҙә аптырап ҡуябыҙ. Бына ошо Тамыр уны кешеләр белән аралашырға, нисек итеп сәхнәлә үҙен тоторға, нисек итеп йырларға, нисек үҙенең эсендәге булған уйын, хисен бирергә, уртаҡлашырға, аралашырға өйрәтте. Нәркәс, Тамыр вокал студияһы йырсыһы Нәркәс Ҡалмурзина йыр, хореография, телевидение һәм сәхнә оҫталығы буйынса юғары ҡаҙаныштарға ирешеп, вокал студияһын уңышлы тамамланы. Ҡотлайбыҙ. Мин бәләкәй сағымда беҙ әле инде районға барғайныҡ һәм унда беҙ клип снимать итеп торғайныҡ. Һәм анда яланда йылға бар ине. Һәм шул йылғала ағас тора ине, ағаста мин ошай кейенеп тора инем. Һәм шунда мин йылғаға бик ныҡ ҡарап тора инем һәм шуға генә ботаҡҡа баҫам тигәйнем, шуға ҡолап киттем. Миңә бик уңайһыҙ булды, ләкин минең Аллаға шөкөр анда әсәйем булған. Ул мин илап торҙом бит инде, илағаным ваҡыт булмай. Шунан мин кейенгәс, яңы киенгәс, клипты башланыҡ. Беҙҙең киләһе егетебеҙ, уҡыусыбыҙ Азамат Ишемғужин. Дуҫтар булғанға ҡыуанып, йөрәк ялҡыны тибә, йылмайһа яҡын дуҫым, хатта күҙ йәше кибә. Шатлыҡ, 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 шатлана бар ғаләм, йондоҙҡарға ҡушып, ебәрә ергә сәләм. Шатлыҡ ебәрә ергә сәләм.
бәлекей сағынан Хасан Усмановты телевизордан көріп қалала. Хасан Усманов ерлап өттігіне яғынан қойғы теп ұлай тұрғайын. Хасан Усмановтың ерін ярата тұрғайын. 5 yaşында телевиденияларға өте бардық та. Инеп қарайық, бәлки бізді алардар деп инеп сыққайнық. Алдылар инде. Азаматтың хилеттері бар инде. Ерсігіна болырға тейіш деп ойламайым. Әрбір кешінің көңілінде ер жатырға дейді. Үзенең һеңлеһен иркәләтеп кенә алып йөргән малай Азамат бик тырыш. Ул бер заман мин һеҙҙең менән йырламай, мин спорт менән шөғөлләнәм дип, һеҙҙән китәм дип беҙҙе ҡурҡытып та алғайны. Шулай бит, Азамат? Юҡ, мин ысын егеттәр кеүек, мин футбол уйнайым, мин көрәшкә барам, йырға йөрөмәйем тип ҡуям. Шунан бер аҙ үҙем уйланы ла, бәлки бер ай йөрөмәгәндер һәм кире беҙгә ҡайтты. Беҙ ысынлап та бик ҡыуандыҡ. Һеңлеһенә үрнәк булып, матур йыр башҡарып тороуына мин бик шатмын. Был йырҙы мин күреп өлгөрмәгәйнем. Афарин, матур йырлайһығыҙ. Һиңә ижад йомоштар. Рәхмәт. Шулай уҡ батыр, тырыш, шәп егет булып үҫеп етерһең әле. Афарин. Шулайтып бөгөн беҙҙең Азамат менән Әҙирәнең йырының дебюты булды. Улар иң беренсе тапҡыр тамашасы алдында башҡарҙылар. Шулай бит? Туҡынландығыҙмы? Әлбиттә, бында бәләкәй генә сәхнәлә һине белгән, күргән кешеләр араһында сығыш яуы күпкә ауырыраҡ ҙур сәхнәгә ҡарағанда. Шулай итеп, Тамыр вокал студияһы йырсыһы Азамат Ишемғужин йыр, хореография, телевидение һәм сәхнә оҫталығы буйынса юғары ҡаҙаныштарға ирешеп, вокал студияһын уңышлы тамамланы. Ҡотлайбыҙ! Хәҙер
сәхнә түренә Хайдар Валиев сакырыла. Минеке тип хакетубын сәкәләшә сәкәндәр. Я югрәйек тизерәк өлгөрмәһен бүтәндәр. Бұл өстендә сәкән хугыл, хистә еңел түгел ул. Хоккейсыны алға әйдәк, әле хугылмаган гол. Гол, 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 әле хугылмаган гол. Гол, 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 әле хугылмаган гол. Маблайзарны кызыктырып шайба алга тәгәрәй. Тырышабыз йыйырга тип мәрәй, артыннан мәрәй. Бұл өстендә сәкән хугыл, хистә еңел түгел ул. Хоккейсыны алга әйдәй, әле хугылмаган гол. Гол, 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 әле хугылмаган гол. Гол, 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 әле хугылмаган. Biz үзебезнең Сәлимә Бариевна өйрәткән һөнәрләрне тиемдә инде артабан һәйбәтрәк эшләһәк, бәлки без ни буларбыз йолдызлар. Хайдар эй матур тел, эй туган тел дигән йырды йырлап килгәйне бәләкәй генә 4 яшь сагында. Шундай тырыш, бөтен теге һүзләрне матур итеп әйткән, шул тиклем ул балага гашыйк булып алгайнык беренче 4 яшеннән. Моны әле телевизор караусылар, аның күрәләр бит инде Салават Юлаев турында, хоккей турында йырлаган йырдарын. Барыгла Хайдар ку хоккеист булам дип тә уйлагандардыр, шулай бит. Афарин. Бер әйдәгез кызык хәлен иткә төшерәйек әле, илап тормаек бит. Иң беренче клип безнең булды. Хайдар менән Хайдарның катнашлыгында Ердән солдат атлай дигән. Солдаттар бит инде маршировать итәргә тиеш.
бер нисек тә атлай алмайбыз маршка. Кайдар күрәт әле калай түгел маршка. Кулдар бергә. Никак икәүен дә куша алмыйбыз. Бер дүрт малай, дүрт төрле маршрут әйтә. Кулдар бер якта, аяктар бер якта. Шундай кызык бер хәл булган. Кайдар безнең шул тиклем бүтән нәмәгә җитди талапсан, караусан егет Тамыр телеканалының бүтән тапшыруларында ла, бүтән концертларында ла, фильм концертларында, әкиятләрендә төрле рольләр башкарды. Һәм һәрберен ул үзенчәлекле, тамашасына үзенә гашыйк итеп, нескә итеп башкара белә ине. Афарин, бүген Хайдарның бер илап йөрү сынапта аңлашыла, чөнки сынапның бүтән баласагы Тамырда үткән. Рәхмәт миңа Хайдар, иҗат яңгыштар. Яңгыр ява, әнисемнеңгә һава, суратыннан сорау, яңгырдан да күп ява. Әнисем яңгыр ява, әнисемнеңгә һава, суратыннан сорау, яңгырдан да күп ява. Тамыр вокал студиясы солисты Хайдар Валиев йыр, хореография, телевидение һәм сәхнә осталыгы буенча югары казанышларга ирешеп, вокал студиясын уңышлы тамамланы. Котлайбыз. Тамырга 4 yaşımdan келдім. Менә атайымның достары бар иде Тамыр студиясына, балалар йөргән. Һәм шулар безгә совет бирделәр. Һәм без монда килеп карагайнык, мин монда йөрдә йырлап күрһәттем, и туган тел дигән йөрдә. Һәм мин алдылар да, мин йөри башладым инде. Шуннан соң мин монда үземә достарымны таптым. Менә Данирда, Тамирлан, Руслан Галиев. Киләһе белән укысыбыз Галима Каразбаева. bir yıl sahnada sıkmadım. Sonra ben restorasyya etmeye başladım. Hem şunda sahnada sıktım. Biz Qarayandız filmde katnaştık. Biz benim ahiretim bilen azalım.
Кар бүртүктәре булдык. Галимә безнең ысынлап та бейергә ярата. Чөнки бию йырдан сыга ла ул югерә торган Фәйзи Гаскаров исемендәге бию ансамбленең эргәһендә балалар студияһы эшләйде. Шунда бейергә югерә торган. Әле һез аның матур биюләрен күрдегез. Галимә һәм киләсәктә иҗади уңышлар. Һәр вакыт шулай. Көләс йөзле матур, горур булып кал. Шулай ук шаян бул. Яраймы? Уңышлар һиңа. Тамыр вокал студияһы йырсыһы Галимә Каразбаева җыр, хореография, телевидение һәм сәхнә осталыгы буенча югары казанышларга ирешеп, вокал студияһын уңышлы тамамланы. Котлайбыз, Галимә. Монда минем Шәүрә дигән нәхәрәтем бар. Илина дигән һәм Нәркәс дигән. Тағы ла біздің кім қалды? Әйтегіз әлі? Яшел болынды тирәле колын сабала саба, уйынга сыкырган кеүек борылып миңа табан. Колын кай, уйнарга сык болынга, дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уйынга. Колын кай, уйнарга сык болынга, дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уйынга. Минем дә уйнагым килә, колым кай бик охшай. Бергәләп йөгерер иннегә, осар инне кыштай. Колым кай, уйнарга сык болынга, дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уйын. Бер көн алда мен караган Сәңгелдәк, янында мен Хайдар Валиевны күргәнем, караганым. Мен аны бик шунда охшаттым инде, шунда әйбәт малай, мен анда түгел инде. Ну, шунда булдым. Шуннан инде әйтте ле, ярай инде, һин дә әйбәт малай. Мен әйтте, әйдә тамыр студияга барыйк. Иң беренче куркып кына тордым, шуннан ярай инде бардык синем. Мен барганда күземә күренә дип уйлаган Хайдар Валиев утырайны. Менә шуннан анда мен Сәлмә Баринага шигырьләрендә ятлап күрһәттем. Ярай, калмым да, әйбәт малай һәм мин тамыр студияһына йөри башланам. Яшел болынды тирәле колын сабала саба, уйынга сыкырган кеүек борылып миңа табан. Колын кай, уйнарга сык болынга, дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уйынга. Колын кай, уйнарга сык болынга, дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уйынга. Минем дә уйнагым килә, колым кай бик охшай. Бергәләп йөгерер иннегә, осар инне кыштай. Колым кай, уйнарга сык болынга, дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уйынга. Колым кай, уйнарга сык болынга, дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уйынга. Эх, колым кай! Ятып болы колым кай, ятып торая йорта, эргәһенә барыр иннек, әсеннән мин куркам. Колым кай, уйнарга сык болынга, дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уйынга. Колым кай, уйнарга сык болынга, дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уйынга. Колым кай, уйнарга сык болынга, дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уйынга. Дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уйынга. Даир бізің
иң шаулы, иң шук малайдарыбыздың бере. Уны тотуп та алып булмай. Сагыштырмаса ул безгә һуң гына килде. Һуң дигәстә тәүдә ул килеп китте ул. Бедәгә идә йырлап күрһәтә, ул безгә шигырь һөйләй дә куя. Шуннан йырла дигән илай. Әйдә йырламайм дип кайтып китте. Шуннан бер елдан тагы килде. Ниһаять матур итеп йырлап, әлеге мәлдә күреп торабыз, ул хәзер безнең нинди артист булып китте. Шундый шаулы, шук булһа да, берәй сыгыш алдынан ул мөешкә генә барып, үзен бер йодрыкка туплап, сәхнәгә сыгып, барлык тамашасының да күңелен яулай белә. Данир сәхнәгә сыга, тамашасы залында берәү дә тик утырмай. Һәм үдегез әле уны күрдегез. Данир һиңә иҗади уңышлар, югары бейеклектәргә күтәрелеп, зур кеше булып китерһең әле. Без һиңә ышанабыз. Бүгенге көндә тамырдан китүе шул тиклем хатта йөрәктәрем куркып тора. 13 яшь битендә малай кеше, нисегрәк, нинди тәрбия, артабан нимәләр эшләрбез, нинди пландар корырга дип куркып та куям. Әмма ләкин нисектер күңелемдә менә ниндидер уй бар. Бу баланың тамыры бар. Тамыры нык булган бала, тамыры нык булган агас һич касан да бер нимәгә лә бирешмәс. Шулай итеп, Тамыр вокал студиясы солисты Данир Гыймадиев йыр, хореография, телевидение һәм сәхнә талабы буенча югары казанышларга ирешеп, вокал студиясын уңышлы тәмамлады. Кутлайбыз, Данир. Хөрмәтле ата-әсәләр, хөрмәтле балалар, хөрмәтле Тамыр хезмәткәрләре тиһәк, алыктанрак әйтергән һүз булыр. Иң якын кешеләребез. Ысынлап та балалар бүген тулкынлана, балалар бүген илай. Балалар гына түгел, без дә илайбыз. Чөнки 3 яшьтән алып йөргән гомер, Тамырда яшәү, ул Тамыр безнең ул гомеребез, һәрберебезнең. Чөнки көндәлек безнең эшебез Тамыр булды. Һеҙҙең һәрберегеҙ Тамырдар, һәрберегеҙ безнең күңелдә. Ысынлап та шул хәтле тулҡынландырғыс балаларҙы бөгөн беҙ тамырһыҙ ҡалай итеп күҙ алдына килтерербеҙ дигән һымаҡ та уй үтә. Сөнки ул балаларҙы берләштерҙе, балаларҙы тупланы, уларҙың һәләтен асты. Беҙҙең балаларыбыҙ бөгөн һәләтле икән, һәр береһенең үҙенең һәләте бар икән. Беҙ һеҙҙең алда Тамырдар бурыслыбыҙ. Сөнки беҙҙең балаларҙы берәү ҙә күрмәҫ тә ине, белмәҫ тә ине, әгәр ҙә һеҙ булмаһағыҙ. Рәхмәт һеҙгә. Ҙур рәхмәт үҙегеҙгә. Хәҙер беҙҙең иң бәләкәстәребеҙгә һүҙҙе бирәйек әле. Улар беҙҙең апай-ағайҙарына нимә теләйҙәр икән? Улар уны үҙҙәренең йырҙары менән күрһәтерҙәр. Килегеҙ бында. Өсөйдән артык бер балалар менән йырҙар ижад иттек. Ул бик күп бит инде. Һәм бөтен республика балалары ошо йырҙарҙы йырлап йөрөйҙәр икән. Тимәк, был балаларҙың ижады ысынлап та баһаланган. Һәм уларҙың ролдары тәрбиәүи рәүештә уларҙың ролдары ҙур дип уйлайым инде. Һәм киләсәктә лә был балаларҙың юлдары яҡты. Ижад юлдары уларҙың башлана гына бит инде. Бейек үрҙәр һәм ҙур кешеләр булып килеүҙәрен теләп ҡалаһым килә. Сынйыһау донъя беҙҙең студия, күпме ҡыуаныс ошонда һыя. Сағыу тәтәйҙәр тыр-тырыш кафы, гел һәйбәт кәйеф юҡ бында хафа. Оҫта костюмда матур күлдәкте, алып барабыҙ беҙ Сәмилдәке.
Режиссер бізге бирә әмірін. Сценарийдағы хударды тип, етіп қарайтып, бүті едетіп. Әбізге оқшай, әбізге қызық. Бәхәс қарабыз, қызып қызық. Қолдан келгенсе келіштіребіз. Дубль ұқшатай режиссер апай, яна бір әйтіп тағы қабатлай. Біздің чүкала, уашындай қалдар, хиш ұнытмақлық көңілі мәлдер.